Кебей улуга рюкс күлюне эдер чаты спорку хуйбы таланна тренер учутал Владимир Егорович Сметанин кәрігігер 5 сылын қапсағайгер республика тамнах күректеги болды, күректеге сүйіз уанча эдер бөгас күн күрісті. Букемне атмулустарга ытылла турар маныкаба нах курахтайлерге бары ли үксән горна еденек бәйлустардан 11 хаманда кыттыны ылла. Кытачта аяғын үрдінен бұйылғы курахтайыны аны сайын бұлықтақ спартакиадаға білімнені әртчелі бұйытынан сыналатлар. Эки күн устата қапсаға түрілгетігер 12 яғыңа елін кәлін төвістілер. Үз күра яғыңа көңіл түстуға бейділен бастығыр иін керсейлер болулар. Мұғычу кәнеттен мастағы оғылыры қапсағайғы республикаға улысқа инеки көңе ихәлілер. Барлават болды, онтан үріксен екі біріпкені болды, онтан үргүллі ұржыңа күттіп бұд, онтан білігі барамыд, бұғар бұға барып біреген күттіп бұд, ол кәнеттен нүрбаға, онтан Коракка, Ханлас Хапсайгар, он там бы хэттис кюрахтэйбит. Владимир Егорович Сметанин атынын Хапсай кюрахтэйтін Андархан атын сәттуын келян бастабыт тыйы кәскілләг бағы Афония Наговицын сүкті. Тариятчилер турурбут хатчынын бірігінен нағырадаланна. Бүйгі кесетон тоқта тапчыгеті хоғата барты Гарахан ата. Хаз бидик түстуы кесен барыта үшей бөлімін ата. Онтон Сметанинар жекерген чемпионнар орталыргар супер бірігі скутеры оңя путтырын кебәйеттен көңіл түстуға 35 кейліға бастабыт Коля Левин сүйді. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде кебәйі.